Lungmuang tak, lungmuang takin i kalsuan theihna dingin i sepna ciat tawh sem in kulhpui ciang ni. Topa hong zat thinlung lai-in khitui luang a na ki-ap un, ka misiangte sepciate lungngai kei ni. Jerusalem kulhpui cimsa a ciat khawm cia lungngai ni. I sepna ciat khawm khawm in kulhpui ciang ni. I kulhpui ciang khawm ni. I kulhpui ciang khawm ni. Tua hi leh ka lut zo lo ding hi. Lungmuang tak, lungmuang takin i kalsuan theihna dingin i sepna ciat tawh sem in kulhpui ciang ni. I kulhpui ciang khawm ni. I kulhpui ciang khawm ni. Tua hi leh ka lut zo lo ding hi. Lungmuang tak, lungmuang takin i kalsuan theihna dingin i sepna ciat tawh sem in kulhpui ciang ni. Hello. Ei, lungdam ei. Phatna la hong sa Nuam Cing ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le nguai. Tun a ban kong pulak ing khat. La i sin nang, Thursday mah maw, ni li ni ciangin ah hih lai mah kisin ing hi cih tu khangno lam panin ah zaksakna om ahih manin ah tung pulak tung in. I vekpi in ah i dingto zeizai teh, nautawite, damlote pen thu khat maw. I vekpi in ah dingto hi hang. Nitak ciang Liver Park ah siat tutpihna om cih zong phawk ing hi hang. Khai le nguai, Siapa le Kha Siangtho muak nuam hang in. Topa in ah amah le Kha Siangtho i hong pulak bang tunin i zak ing kammal bang tunin ah ngak nuam i hih manin ah, otna tawh muak ing hi hang. Siapa in ah hun hong zang a, ama i Topa piak danin hong zang a, Siapa hi, Sia Kam Mang tawh amau kithuah in ah a tawp dong amau hun apto nuam hi hang. Tua ahih manin Topa min phatna kidem ing hi hang. Halleluiah. Topa min phatna kidem ing hi hang. I awte sang kha in tuni in ah ka lungsim dan ah keima feeling ah i dai didu tawh kibang sa hi ing. Topa pahtawi in ah biakinn sungah om thei, Topa in ah damna hong pia, tuzan a a lumte zong zingsang ah thokim lo i hih manin ah tuni in ah i Tulsa sungah siatna hong tung ahi. Ahi zongin sihnate hong tun ahih hangin tunin eite dam i hih manin ei a dam laite in Topa min phatin awng ziahziah hi hang. Amen. I tawm i tam tawh kisai lo hi. Shalom cih pen i bektang in ah kidem ziahziah, khawl ing ka cih lian loh buang a, khawl lo hi hang. Amen. Hai le a lai pan vei khat sin ing hi hang. Khat, nih, thum, khat, nih, thum. Hai ngeih nai lo, tua pen i sinna maw. Ina pawlkhat pen awng lo ina, ci bang ina tu pen sial lo maw. Hai le tu hi lam panpan ina awng ziahziah hi hang lungsim takpi tawh. Shalom sungah nopna, daihna, khamuanna om ina, ankam limna zong om hi. Amen. Tua ahih manin ihmut cimna zong om ina, i lungsim tapidawte i nuntakna sungah shalom taktak ahih nak leh i kalsuannate nuamin i paina munah suakta ina maitai in i nuntakna Topan thangkhauhsak ahih manin ah, shalom ci-in ah i lungsim takpi tawh Topa min phat in ah awng ziahziah. Khat, nih, thum. Khai le i vekpi in ah vei thum shalom ci-in awng ziahziah. Khat, nih, thum. Shalom! Shalom! Shalom. Amen. Siapa hong kaina khutbetna tawh amah muak khawm ziahziah hi hang. Amen. Lungdam ei le. Lung Sia Pum Nang in ah letsong kipiak kua lungdam lo ding hiam a cih bangin ah, kei bel i pawlpi tungah ka sih dong ka lungdam ding a, hong mangngilh ngei lo ding hing cih tua pen gen lo sai thei ding hi. Amen bek ci leu cin hoih sang. Bang hang hiam cih leh Pasian na ka sep zawh tun kum 19 a cin kum hi in, naupang khat bangin genteh hi leng, college a kah hi ta, college sang a man nuam hi ta. Tua ahih manin ah tua sungah i pawlpi in ah lasakna concert, lasakna pawipi hong bawlsak cih pen kei a dingin ka khang tangthu ah ka gen ding. Tua pen thupi mahmah khat, tangthu khat hong gelhkhia pawlpi ahih manin ah lungdam mahmah hi cih tua zan a hong pai loten ka kam tawh ka lungdam kohna hong za lo na hih manun tua a thakin ah ka lungdamna tua hong gen nuam ing. Tui hong tawi siamahnu zong Topa in ah thupha pia hen aw. Oi, ci dan. Lai Siangtho tawi tengin hong khut, na taklam khut hong lamto o. Na Lai Siangtho. Phone pha lo. Laptop pha lo. iPhone te zong pha lo. Koi ci dan. Ka lai sai. Koi man na zai vo, man. Ka upmawhna bang kei ei. Hong zahtak ngiat ing ei. Sia Kham Bawi in ah a nuntak lai-in Lai Siangtho na tawi un, Lai Siangtho tawi kawma mawhna bawl om lo hi ci hi. Tua ahih manin ZBCM pawlpite pen lasak pawi khawng hong bawlsak ding mah na hi mawk ei. Hei, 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 halleluiah. Lungdam ei. Thungetna khat hong nei ning. A vanglian Pa Pasian, na kammal simin thugenna nei ding ka hih manin na tate mai-ah kul na sak khempeuh ka nuntakna zangin hong pholak khia inla, a kigenkhia thu khempeuh na tate nuntakpih ngiatin, tu sunin tu nitakin lungdamna thugenna taktak, nuntakpihna thugenna taktak hong suaksak a, lam na lahna, thu na hilhna, na ang sungah thaka zung thuk kha-in na kaihna kiptak khotaka nangmah hopihna hong suaksak dingin ka Topa Jesu min siangtho suangin a thakin ki-apin thu kong ngen kong biak a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho mun thum hong sim nuam ing. Ei pawl bel Lai Siangtho i cih lianteh Lai Siangtho kilem ging ziahziah ding hi zen ahi ve. Lai Siangtho i za tawi mihing khat Lai Siangtho khat. Tua ahih manin ah tha ngah ing ei, i Lai Siangtho tawi pen maw. Nih khawng amen piak dih kei, na vek vua piak dih. Koi ci dan. Paunak a lian 24, a neu 11. Tua Mangmuhna lam khawng na lem kon la uh, tua a laizang lamah. Lai Siangtho tawi thupi mahmah a, tua sanga a thupi zaw pen a sim hi. Pawlkhat ten tawi pongin sim bel lo. Thah dinga a kikaikhia mipa lehkaih honkhia inla, sih nading mun a zuan mipa lehkaih in. Marku a lian 16, Marku a lian 16, a neu 15. Tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Marku Lai Siangtho buppi a khupna, Marku Lai Siangtho a lian 16 a neu 20na. Nungzuite zong mun khempeuh ah pai-in thu a hilh uh hi. Topa in zong amaute na sepseppih a, a thuhilhnate man hi ci-in a lahna-in amaute tungah vangliatna limte a pia hi. I simkhiat Topa in a kammal i vekpi a dingin tu sun in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen zong i vekpi a ci ngam dingin i vekpi tungah hansanna hong pia hen. Halleluiah! Halleluiah! Khai leh khantoh kum ci-in ah at vat hang ei. 2016 pen khantoh kum. Dena ka muh vat hi ve aw. Koi lam tung hiam aw? Hong lak di kik di ve ua. Koi ci ta. 2016 sim ni ei, khat, nih, thum. 2016 khantoh kum. Khantoh kum. Kiam lo ding, khang ding. Hoi, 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 halleluiah. Halleluiah. Hih kammal bangin ka nuntakna sungah Topa na hong sem hen a ci teng awng ziahziah in tua kammal muak ni. Halleluiah. Hoi, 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 halleluiah. Halleluiah. Ute naute, nang a zawng ut na hiam, a hau ut na hiam? A hai ut na hiam, a pil ut na hiam? A kiamkiat ut maw, a khangto? 2016 khantoh kum, Jesu min tawh awng ziahziah muak ni ei. Hei! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hong khangtosak pen pilna tawh na khanto sawm leh i mai-ah a pil tam lua. Ban pak kei ni ei pawl in. Kei bang kipat sawm vet keng. Immigration zum khawngah Mangpau tawh deihtakah hong kiopih pen ka dawn leh vanleng kuan khawngah Kawlpau khawng suak mawk hi. Tua hi teh ken bel pilna tawh ken leitung ngap lo. Amen ci pahpah. Hauhna tawh na zon sawm leh na khanto sawm leh i ma-ah i khuapihte hau thei lua. Na khuapihte uh a hau ngel tam ve leh. Bill Gates te khawng no na khua uh, na khuapihte uh hi ve. Na gam uh hi ve. Bill Gates te khawng i hauhna. Bill Gates i hauh dan pen bangzah hau hiam cih leh Singapore gam khat leh Israel gam khat ah gam nih a kigawm. Uanngui pen Bill Gates i uanngui tawh kikim hi ci mawk hi ve. Khat in aw ci lai. Hauh ci tak a hau ding hi ei. Ei pawl pen i uanngui tua zah na sia lo luai ciangah i genteh um vet keng ci lai. Tua na up loh pen tak hi a buaihuaina. Uanngui pen na sia lo luai ciangah gen le um vet keng. Singapore gam khat ci le zong phadawm sa lai ing. Hong khangtosak ding pen Pasian kammal bek. Amah Pasian bekbek. Salan 75 tang 7na sungah mihing khat nuntakna a sangsak, mihing khat nuntakna a niamsak thu a khenpa kei ka hi ci. Tua kammal khutbetna tawh kipsak ni. Amen. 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 Tua ahih manin lai bang ci, mi tha na muan leh mi hih thei zaza bek na ngah lel ding ahi ve. Sum tha na muan leh sum hih thei zaza bek na ngah lel ding ahi ve. Kua bek muan ding om, To Jesu, Jesu, Jesu bek mah hi. Na mangngilh pahpah lo. Amen piak ding khawng khutbet khawng kisawlsawl kul lo, mangngilh pahpah lo ding na hi ve. Koi i ci dan. Khua khat ah nupa khat om ve. Tua nupa ta, tanu khat bek nei, kum 17 ah tanu si, it lua mahmah. A nu pen kapkap mai kikhem zo lo. A gui zawh kal nih cianga a inn tunga tanu lupna khana a va pai leh a tanu lupna khana a labu mu. Nu ei, ka tanu, bang dia nang na labu pua lo na hia? Vantung a na lawmte labu en dinga nang bang en ding? Na sa luai ngei maw ka tanu aw, tam lo kei. Tua le vantung manlang taka vantung a ka tanu labu a pai kei maw le, aman a et ding om lo ding, a lawmten le en ding a, aman a et ding om lo ding ahi teh cina. A khua sunga vantung a pai baih ding a kankan le khaithawngpa cina kim mahmah om hi ci. Tua le khaithawngpa kiang a va pai ina, cina gen gim lamah amah ina, ki-ompih ngeingai kei. Khaithawngpa kiang a va pai. Khaithawngpa aw, nunga ka tanu ina labu mangngilh, vantung pai baih ding ka kankan ciang nang bek hong mu ing. Tua hi teh nang pai baih ding na hih ciang ka tanu labu na puaksak in ci. A khak leh khaithawngpa in, ken na mangngilh thei ing, midang na khak in ci. Tua cianga na mangngilhte, amen piak ding khawng a mangngilh a, tua khutbet ding khawng a mangngilhte pawl khaithawngpa hi pahpah hi. Ute naute, Topa Jesu leitung a vak lai, leitung a nasep laitakin cina damsakin, mittawte khua musakin, khelbaite lam paisakin, bengngawngte khua zasakin, a sisa hana om Lazara pai-in a tho oh, na lupna pan hong pai oh, thotosak lel hi. Tua Jesu nungzui nuam mah lo ding maw? Kei Yangon ah ka thungetna pen, Topa aw, Sia Pau Khai lungtangah ken pawlpi kuamah thei keng. Kei nong deihsakna teng pawlpi bek Sia Pau Khai sungah na suaksak in. Amah schedule hong soisak ding hi ta. Ken bangmah thei lo. America khat vei zong pai nai lo. Ka taksa tawh ken pawlpi teel lo. Tua cianga ken ZBCM pawlpi ah hong lutsak ve sia ci se lo. Topa aw, nong deihsakna pawlpi ah hong lutsak in. Ka paina pawlpi ah ka thugente nungtasak in. Hingsak in. A puk mite thokhiasak inla, ka kammal ka nuntakna zangin ah, khamangthang mi tampi takin Jesu a muh nadingin ka nuntakna hong zatsak in ci pen ka ki-apna hi. Tua ahih manin ah Topa in ah ka paipaina ah, ka tuntunna ah thugen zong ken nuamsa, pawlpi mite in zong thungaih nuamsa. A tua kan bang om nawn ding. Koi ci ta. Nih khawng bek amen piak dih lo, na bek ua piak zai ding ahi ve tuate baw. Khut khawng bet dih lai. Tua cianga ka paina pawlpi peuhmah pen a zawng pawlpi hong paisak ken ka ci ve. A hau pawlpi bek. Tuate a cil peuhmah pawlpi hong paisak ken ka ci. Micilte tawh kikholh nuam na sa uh hia? Micilte tawh kikholh le maw gil kialkial ahi. Gil kialkial hi. Tuate mi nong ngai hen na cih le pen tua Kawlte pau a phiang lo ding. Ei ang Pasian hong piaksa pen mi khawng an taih ngam lo, khiankhuan cih khawng ngam lo ding. Amen ci ve ua koi ci da. An hong taih in a ci lo ka hi, na lawmte taih zel in ka ci bek ka hi. Kei an ne khin ang pai. Tua hi cianga ute naute, i Lai Siangtho simna ah Topa Jesu nungzui pen nuam mah lo ding maw? A cina mite, a gim mahmah mite, a cimawh mite dam oh ci lel dam hi ve. Tua pa tawh kikhawl leng nang nop ngel lo ding maw? Kawlpi ah tuna hiah Indianapolis a om inah, Misu a kici, amah Kawlte hi inah, ka pute i mo khat hi inah. Tua pen a lutang na lo mahmah, a lutang na lo mahmah ahih cianga, tua pen kei a sia a nai penpen kei hong sam in, tua ka va pai a thu ka metsak leh dam cih taka dam mawk, amah pen a sih ngap ahi ve. Tua tak cianga u kha maw, ka lungdam lua hi, nuam lua hi ci kei a ci hong thada hong dam mawk ahih cianga, ta a mong mai kei ina om lo teng ta hong om hi ve aw. A om lo teng hong om hi ve aw. Note zong a taktakin kidong leng tu laitakin bangmah om kenteh. Na bankat sungah la om kiak. Na ip sungah la dollar om kei ci ni teh. Ahi zong sung lungdamna nei taktak lecin om hi ve aw. Tua sung lungdamna hi ve aw ka gen nop. I Topa Jesu hong piak pen a pualam lungdamna hi loin sung lungdamna hi e hong piaksuk. Vantung a nop mahmahna Jerusalem khuapi, Pa Pasian kiang pana nang le kei zong dinga hong paina pen sung lungdamna pia dinga hong tuaksuk hi ei Jesu. Amen. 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 Tua ahih manin Jesu van a kah dingteh a nungzui 11te tawh nitak an ne a, tua khit tak ciangin Jesu van a kah dingteh misi vaikhak banga kam nanung a vaikhak pen in, note vak kawikawi unla lungdamna thu na hilh un. Koi tengah? Tulsa bek a ci lo. OKC a pai phei un lo ci lo. Pai kawikawi un ci. Leitung teng ahi ve lungdamna thu kizelhsak ding. Pai kawikawi unla lungdamna thu na hilh un. Jesu nungzuite pen pai pah dek lo. Bang hang? Amau hih theih loh teng a sem, a mai-ah a pai Jesu in taisan mawk ahih ciang amau kimuang lo. En hih thei kei ni, misi la thosak kei ni, cina la damsak thei kei ni, mitawte la khuamusak thei kei ni, khelbaite zong dam paisak thei kei ni. Bang hang? Jesu hi lo mawk hi ve hang. Kimuang lo. Hong omcip uh hi. A omcip takteh nungzuite sungah bangmah gen ding om lo, bangmah lahkhia ding om lo, bangmah, Mangte pau in na meih le khana om lo. No, Mangpau paupau khawng, Kawlpau khawng suak vat theina. Pawlkhat bel um lai leling. Zum khawng na pai uh teh, Mangpau khawng tawh kidawng inah, tuate hong bei pianin Kawlpau khawng suak vatna. Tua nuai litlit teng bel a man pian hi a ci, amen a piapia hi tai ve. Nungzuite kimuang lo. Ahi zongin nungzuite in khentatna hong nei. Khentatna i cih pen i bahuah i nuntakna sungah khantoh nading thu tampite laka khat a kihel hi khentatna. Vai khat peuhpeuh a khentat thei lo nuntakna pen a khantoh zah ding a khangto thei lo. Phek, phek, phek sa khentat thei ding. Amen bek ci leu cin hoih. Khaithawngpa tam lua e. Amau Jesu hong mu nawn lo, a na lamdang bawl Jesu in vanah kilato mawk ahih cianga amau kingap lo. Ahi zongin nungzuite nasep hong kipan kik uh. Bang na hong sem? Lungdamna thu hong gen uh. Jesu nang hong it hi. Sanggam aw, Jesu nang hong it hi. Na mawhna pi mah tawh Jesu hong zuan in. Jesu na mawhna hong maisak nuam hi. Na vangik hong lakkhiatsak nuam hi. Sanggam aw, vangik na nei hiam? Nungzuite nasep hong kipan uh a. Marku buppi Lai Siangtho tang tawpna a neu 20na ah, nungzuite zong nasep hong kipan uh a, amaute nasep Pasian in seppih hi. Na pilnop leh lungdamna thugen kipan ding. Na khantoh nop leh lungdamna thugen kipan ding. Na nuntakna sungah kei niamkiat nuam keng in, sangkah nuam ing na cih leh lungdamna thugen kipan ding. Kei cih hi loin Lai Siangtho ci hi. Lungdamna thugen hong kipan uh a, amaute nasep pen Pasian in seppih hi. Halleluiah, halleluiah. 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 Ong ziazia Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hoi, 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 halleluiah. Amaute nasep Pasian in seppih hi. Amaute thuhilhnate man hi cih a lahna in amaute tungah vangliatna limte a pia hi. Kamdang khat, version dang khatah na lamdang tawh a omkhoppih hi ci. Na lamdang. Na lamdang i cih pen bang hi mawk hiam? Khamsuan Go in Tulsa khuapi ZBCM pawlpi lai hong khak henla, Sia aw, Sia Kap Mang aw, na pawlpi mite tawh hong kikup inla, concert-pi khat hong bawlsak un hong ci leng, meeting sagih baih bang kikaikhawm ding a, tua zong pen hi zo ding maw, hi zo lo ding cih pen kigen thei nai lo hi. Ken tua ngaihsun peuhmah kha lo. Concert-te bangte ngaihsun kha lo. Topa aw, kha mangthang hong mansak in. Na lungdamna thugenpa hong maizumsak ken. Hih Tulsa khuapi ah ka lut takteh lungdamna a ngah nai lo kha mangthang mi tampi takin Jesu a muh den ding ka nuntakna hong zatsak in, ka ki-apna hi. Lungdamna thugen tangtangpa pen ama vaihawm kul loin zan nitakin pawlpi bup in ah khangnote hong pai in ah, mun tuamtuam pan hong pai in, nasia takin concert kibawl hi. Tua pen na lamdang hi. Lungdamna thugen tangtangpa pen kei vaihawm hileh pen na lungsim uh sia ci peuhmah keng. Kibawl khol kenteh. Maw. Ken na lungsim uh sia ci peuhmah lo, kibawl kenteh, kei vaihawm hileh. A iang a vaihawmpa om. Bang hang a man vaihawm? Ka tapa Kham Suan Go, nang hih theihna tampite lakah ka lungdamna Jesu itna thu gen tangtang mawk na hih manin, na khang tangthu sungah na sutsut dingin suanno, pawlpi sungah a lian pen zong ahi lo. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Tua na gei a na lawmnu ahi a. Nang sang lian zaw hi lai cu. Kei ban na lawmnu mu nai lo. Leitung mit tawh en lecin vai lian khat pen a lian tata khawngin vaihawm leh thupi hi. Tua dan pen tabak uh a ciah hi. Gentehna in ah senior pastor pa khawng vaihawm ding, upa khat khawng vaihawm ding, concert bawlsak ni ci leh tabak uh a ciah hi. Ahi zongin Pasian na a sep takteh na pawlpi sung uh a neu pen kiteng leucin suanno zong a pa ding hi. Topa na a sep nop takteh mi neute zang hi ei. Simmawh kei un, simmawh kei un. Hei, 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 hei. Tua pen bang hang, bang hang, bang hang, ute naute? Lungdamna thugenpa pen Pasian in mite na pahtawi lo hang, Pasian in na pahtawi cihna ahi ve, na lamdang ahi ve tua. Hih lamte bek amen piaksak dih kei, no dong na piak dih uh. Koi ci ta. Tulsa khua sungah puan khat mahmah zong hong leisak in ka cihna a om leh tuate tawh hong kimusak o. Hih khempeuh pen Kawlgam pana ka silh om nawn lo hi. Hihte khawng a kicuah hi keng. Bang hang? Lungdamna thu hang hi. Amen. Amen. Khedap hong leisak in ka cihna la om kei. Puan hong leisak in ka cihna la om kei. Pasian in kumpi, Lai Siangtho bang ci, kumpipa lungtang pen lo lai-a tui lak bangah a hei thei Pasian ka hi hi ci hi. Lungdamna thu gen photphot ve, gen limlim ve. Siam le siam lo ci lopi. Na BA na AA hong kul lopi. Lungdamna thu gen in ci photphot hi. Halleluiah, halleluiah. US kong tun teh ka nai pen thum vei ka laihna hi ta hi. A laih nuam a laih hi keng, Topa'n mi zangah hong laihsak ahih manin a laih hi. Kiphatsakna ka gen hi kei, lungdamna thu hangin. Tua hang bekbek hi, Paul in lungdamna thu hang bekin ka kisa thei hi ci. Amen bek ci leu cin hoih sa. La khat sakhawm ni. Lungdamna thupha ngai-in gamla. Sakhawm ni ci a, hong en kei ve ua, sa ve ua. Lungdamna thupha ngai-in gamla a nai genin, Sihna thuak Topa Jesu hong gupna thu genin, om tawntung hi amah thu ah thuciam kip ding hi. Topa Jesu a umte a nungta tawn ding hi. Lungdamna thupha gen in, koi ah gen ding? A gamla zong gen inla, a nai-ah zong gen in ci. Zogam ah kum 100 a cin manin Zomite in gupna a ngah ding i sak leh hi peuhmah lo hi. Gupna a kisamna tam lua hi. Kei hih tengah kong paina pen kutcih taka hong kuna hong pai hi loin, Topan Sia Pau Khai zanga lam hong honsak teh hong pai hi bekin, kei kong pai loh zenzen hang ka sep ding nak manlah pha mahmah lel veng e, kei tumtawkin. Kei man nilnel a hong pai hi lo. Tua ahih manin ken bangci Topa kiangah, sim leitungah sian lainat pen sian min thei lo mangthang kha hi e. Sian min thei lo mangthang khate sangsamat bang mansak aw sian aw, ka lungtang hi tua pen. Sim lei lua ding kuamah om lo. Nungakte khawng, nungakte khawng, tua Nuam Cing khui, na khui e lo. Aw. Lungdam ei sia. Hih pen ka ngaihsutsut teh, man mai-ah nai bangzah a om tam? Ngaihsun dih ve vua. Man mai-ah nai bangzah a om zen nam? Tuate maimai lo hi ei hih pen maw? Ken ci kai ve. Hih na kava a sunga la pa nai lo. Na kava bekbek pen, na kava hi nai kei. Tua na mai-a mekkat teng na kinuh limlim zong pen dollar 10 tawh lei ta kei ka ci ei ve. Ngaihsun dih ve. A kihoih nuam tek hi maw kai ve. Hoih theihna tawpa a kihoih nuam hi ei mihing pen. Na nuih mawk hang tua nui teng mah hi a hoih nuam. Ei hihna tektekah pasalte zong hoih nuam. Pasalte zong dawi lo hi ei. Ta lawng pen bang a lei uh cianga tuhun pen amah a zum theithei hi mawkin, tua kei neu lai-a khet bang pen bel bel lua kisa pi nih bang bel phe ve. I pumpi bang tasuk kei ding. Tun tua hi nawn lo. Hi zitzet sak ding ci khawng. Pasalte zong hoih nuam, numeite zong hoih nuam. Ahi hang ute naute, leitungah khang nih khang thum nungta ding kuamah khat zong om lo hi a. Kha thu ngaihsunin kha sungah sang kahkah lecin iplah ding khat zong om lo leitungah. Iplah ding khat zong om lo leitungah. Sia Lian Neu a sang kah dinga, Jesu hong pai baih ding hi cih pen thang lo mahmah i cianga, Sia Lian Neu nang sang kah man lai ding maw? Jesu hong pai baih ding ci lo maw? Nang hong lap lo ding maw? Ci. Sia Lian Neu in hong pai a le ka sang kahna dawn ning ei ci. Tua dana, leitungah pen khang nih khang thum nungta ding om loin, Jesu hong paisuk a rapture hong pai kei le zong ei a kisi thei lua hi ven. Si ding hi mawk hi ve. Sih ding ut lo lua a kiompihte nangawn pen ken na mangngilh thei, midang na khak in ci lai hi ven, ut lo hi ve sih ding pen. Kuamah. Tua a nui teng zong a ut vet lo a nui hi zaw. Tua in, i leitung ci le sa, i leitung hih pumpi pen khang nih khang thum nungta ding khat zong om lo. Khang khat bekbek hi. Na nupa un khang khat bek ahih ciangin ah khat nih thum sikhawm ni ahi cih lah om kei. Numei si masa ding mah, pasal si masa ding kithei kei, Pasian khut sung om hi. Tua ahih man ute naute, sim lei lua ding kuamah om lo, khang nih thum nungta ding om lo e. Khang nih thum nungta ding om lo, Sian Mang itna na sang aw lawm, ken hong lel vang e. Leitungah khang nih khang thum nungta ding kuamah om lo. Khang khat bekbek hi. Tua khang khat sungah Jesu tawh vaihawm maw? Jesu in na nuntakna sungah nang hong nei maw? Nang nei maw? Jesu na nei nai hiam? Tua bek hi bek a thupi. Dollar thupi mah, pilna thupi mah, hauhna thupi mah, puan le nikte, inn le lote thupi mah. Na tampi tak i neih ding zong thupi mah, na dang nang thupi mah, thupi kei ci keng, a masa pen thupi pen Jesu na nei nai hiam ci hi. Zekhe nuntakna en ni. Zekhe cihte suanno bang i mitkha phawk kei ang ei. A Zekhe bel a mu ngei hi keng in. A dik mahmah. Sia Genpu pen Sia Khup kiangah hun zang dingah va pai. Zekhe thu gen sawm. Sia Khup a muh teh Sia Genpu in Zekhe thu gen ngam lo ci se ai ve. Tua ka zak teh, tua hi leh Sia Khup pen Sia Gente pawlpi ah pai henla, hi leh bang thu a gen tam? Na ngaihsun pak dih ve vua. Sia Genpu na thei uh hia? Sia Khup na thei uh hia? Tua hi ziau. Zekhe pen hau mahmah a siahdongpa hi. Kumpi panin ah 1000 a donsak leh aman 1000 dong thuai in 2000 ci lianlian, hau pia hau. Hauna tawh lungkim vet lo, a tawpna ah Jesu mu nuam hi. Tuntom ahih manin amah mipi lakah mu zo lo a, theithek tungah kahto in Jesu na ngak hi. Jesu hong pai-in theithek nuai tun teh Zekhe mu hi. Bang hanga mu se? Jesu mu nuam ahi lam a man tel hi. A lungsim khempeuh pia hi. Kei nong zong ding uh a, bang tawh zong ding, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin na mu ding uh hi ci. Salan 34 tang 18na sungah, lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zan gawpte a hon hi ci hi. Kua tengin Pasian mu thei nai lo. Kua tengin Jesu Honpa Topa sang thei nai lo. Lungsim taktak a pia zo nai lo ten mu nai lo hi. Tunin ute naute, Mate lian 11, 28 ah, vangik puakgik mi khempeuhte ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol hong kisuan un. Ka van zang hi ci ngiat hi. Jesu a pen hong dawn ding, hong puaksak ding, hong huh ding hi den hi. Jesu hong sapna pen na vangik khempeuh hong lakkhiatsak dingin koi a gen hiam a man? Kolose a lian 2 a neu 14 ah, eite a dinga hoih lo, i mawhna a kiceptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Na mawhna, khamsuan go mawhna pen khamsuan go tungah om nawn loin singlamteh tungah Jesu in a khetcip takteh, Pasian in vantung pan hong muh takteh khamsuan go direct in hong mu lo a, a tapa Jesu mu hi. Tua Jesu tungah khamsuan go mawhna khempeuh puakhia hi, ka tapa in singlamteh tungah khencip hi cih a theih takteh khamsuan go mu pan hi. Hih thu pen Sia Thawng Kim in nak tel lo mahmah ahih manin, Jesu pai le tin kei hong ki-et ciang, Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian mi tawh ka ki-et ciangin ah, kimuhna nam thum om a, khatna nang le nang kimuhna hi. Nihna ah mi hong muhna hi. Thumna ah Pasian hong muhna hi. Nang le nang na kimuhte hoih kisa lo ding hi teh. Ka khuavengte khat uh kum 40 val ta zi nei nai lo. Amah a hoih lo lam kithei lo. Khatvei a khuapih tangval note in ah zawlhel dinga, nungak kianga hawh dinga amah mai ngal lel ahih cianga amah zawn. Tua leh man mai-a a ki-et leh, a kum 40 bang val ta zi kinei thei nai lo, bangci dan hiam ci-a a et leh, a hoih lo lam kithei. A hoih lo lam a kithei teh, aw, ahi ding mah hi mawk ei ci. Pasian a mu, Pasian a it phadeuh i cihte pen Topa tungah a kinga, mawhna a mawhna kiphawk a, mawhnei ahih lam a kitel phadeuh ten Pasian itna tel deuh se hi. Tua hileh ute naute, singlamteh tungah Jesu in khencip ci hi. Tuni-a khencip hi loin, Jesu a sih laitakin na mawhna lakhia in khencip hi. Na mawhna lakhia in khencip hi. Koi, pai sin nang. Min bang hi ta, Tuang na hia? Aw, Tung, Tung. Koi teng tung ta? Ngai zuai suai maw. Pai diu. Koi ci dan. Tung Tung i mawhna. Tung Tung i mawhna. Tung Tung i mawhna pen Jesu in puakkhiatsakin singlamteh tungah khencip hi. Tung Tung Jesu kiangah hong pai a, sorry. Jesu kiangah hong pai a. Khuk dih no. Mawk nuih lo. Ei pawl pen duh maw, duh lo maw. Nang na nui kei ve. Na mawk tat leh i gen, i thugentehna kipelh lian dei maw? Tang lo, nak lo. Nui nui lo, nui nui lo. Ei Zomite pen i cih lohna lamlam ki-uk se hi ei. Nui lo ci leng nui sese. Nui o. Tung Tung i mawhna Jesu in puakhia ci hi. Jesu in puakhia ahih leh Tung Tung tungah om lai na? I vekpi in hong dong pahpah hiang, nautana pawl a om lai na? Om nawn lo. Laphuakpan bang ci? Leibat dang ken nei nawn keng. Lungdamna koh ding sim lo. Leibat dang ken nei nawn keng. Tua la pen kua ding? Ka mawhna khempeuh Jesu in hong puakkhiatsak hi ci a telte a ding hi. Amen. Amen. Hoi, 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 halleluiah. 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 Mawhna van gik puak zaw ding hi lo. Jesu in singkhuam tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si in hong sawp zo, a liamma hang natna teng dam khin zo. Bangci, ka kha muang ta, ka lung muang ta, Calvary a si Jesu sisan hangin, Jesu sisan hangin. Peter masa a lian 1 a neu 18, 19na sungah, na pu na pate ngeina hi, mawhna gamtatna pan kham le nguna kipan a kisia thei sum tawh no teng tankhia kei hi. Hoih lohna om lo, a nin bang lo, a manpha bel, Khrist manpha bel si tawh hong tankhia hi ci. Zanin nuam ci lasak za hiang. Bawng si hi lo, kel si lo. A manpha, a siangtho tuuno sisan in ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi ci za hiang. Tun, Tung Tung pen singlamteh tung phungah va pai a, singlamteh tungah et toh takteh Pasian Tapa Jesu si a pang pana a luangkhia sisan in Tung Tung i mawhna khempeuh sawp siang hi cih thei hi. Keima i tawi ding hai lai-in tuikha dawn a, keima khuk ding ling lukhu khu hi cih mu hi. Ama sep a kul nawn dia? Kul nawn lo hi. Tua ahih manin gupna i cih pen a kisemsa hi a, Efesa a lian 2 a neu 8 ah bang gen? Note thalawh zawhna tawh gupna a ngah na hi kei uh hi. Pasian hong letsong ahi hi ci. Tua ahih leh tu laitak a, tu laitak, tu liana Jesu na mawhna a pua pan maw, singlamteh tungah pua khin? Singlamteh tungah pua khin hi. Na suak nai a? Suak nai lo. Na suah ma na mawhna kimaisak. Lamdang na san a? Aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pang pan phulkhia, vantung dongah la-in san ing, a manpha bel sisan. Bang ci ta a tangah, mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci, note mawhna khelhna tangin ka ta sisan ka bua. Amen. Amen. Hei, halleluiah. Ka ta sisan ka bua, aw lamdang hi tua sisan luang, gumpa pang pan phulkhia. Koi ah? US hi lo. Koi ah? Vantung dongah la-in sa ning, a manpha bel sisan. Khutbetna tawh Topa pan phat khawm ni. Tun Jesu kiangah pai-a singlamteh phung a et toh takteh, tungpi in bang hong mu? Kei tawi ding hai tawi-a, ka dawn ding tui kha hong dawnsak. A zozo hi ci-in a lusu-in singlamteh tung kei a ding le nang a dingin a zozo hi. A si tak kelkel khin hi kei a dingin. Tua la hong sa ta ahi ve. Tungpi in bang hang? A mawhna kimaisak cih tel hi. Amen. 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 Hoi, hoi, halleluiah. Lungdam ei. Kong sapna khat a om leh a zi kai loin nawhtakin hong leng inla, na ciah phot o le. Lungdam ei. Hih lungdamna i cih pen lei lungdamna hi loin vantung pana hong tuaksuk, Pasian i khuanpihna tawh hong paisuk, thuak ding khempeuh thuakin, zahkona, bawlsiatna, cilphihna thuakin, a tawpna Jesu pen a sih dingteh a puan khempeuh kihawkkhia in ah, a tangguakin Adam sun lianin a om hi. A zahmawhte kidawk a, leitungin en ngam lo ahih manin taba uah khim zing hi peuhmah loin, Jesu Pasian Tapa vanglian lua mahmah ahih manin leitungin en ngam loin, leitung pen a mitsi a, nai 3 sung khim zing kici hi Lai Siangtho ah. Taba uah khim zing hi loin leitung a mit a si hi. Pasian Tapa takpi a tangguak a kikhai lawmlawm ni le khate in en ngam nawn lo hi. Singkung lopate tang ngam nawn lo hi. Vasate ham ngam nawn lo hi. Huihte nung nawn lo hi. Leitung in a mit sitsan hi. Nai 3 sung ama thuak gimna teng manta hi a cih khitteh leitung a mit hak kik hi. Jerusalem panin ah nang le kei a dingin singlamteh hong pua to a, 10 vei tak na tuk hi. Paikhiatna lian 20, a neu 1 pan 20na sung en lecin thukham 10 om a, thukham 10 sungah kua zui dingin khat a khelh leh a vekpi a khial hi. Tua a mawhna a mai theih nading le vantung a tun theih nadingin mawhna khat teh ganno siluang khat siampipa kiangah sit bang lo, paubanna a nei lo ganno khat kisam a, ganno in daih lo ahih manin ganno tangin Jesu si hong bua hi. Kalvari mual tungah a sisan hong bua a, kilawm lopi-in khawnkhong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawnkhalna hang hauna, a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Jesu singlamteh tungah a khutte nih ah sik tukilh tawh kikilh hi. A khete nih ah sik tukilh tawh kikilh hi. Mun li hi. A pangpite tawh kidawt hi. A lungtang kidawt a si luangkhia hi. Mun nga hi. Ling lukhu kikhusak hi. Mun guk hi. Tuikha kipia hi. Mun sagih. Kal khatin ni sagih om a, na nisim mawhna nangawn a mai nading Jesu in sem khin hi. Ute naute, la in sa hi hang, mawh neite Jesu in ngai hi, kei nangawn a mawhpi mah vantungah hong lutpih hi ci hi. Bangci mawhna teng siang ta in ah. Lian i sa hiam, tua thu lian na sa hiam, ute naute? Mihingte in lian a sak kei leh zong Pasian in lian sa lua ahih manin, Hebru a lian 2 a neu 3 ah a lian mahmah gupna thu don loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh ding hiam ci hi. Nang lian na sa kei zongin Pasian lian sa hi. Tua a lian thu pen gen in ci hi. Nungzuite kiangah si zungzi bawl loin Gen in, pai kawikawi inla gen in a cih takteh na tate na sawl ciangin ah bawi hong pai sin aw na cih leh si zungzi hi. A ut leh hong pai, a ut leh hong pai lo. A zi kizu lo. Hong pai o na cih takteh a meng hi. Siapa kiang hih lai va pia sin aw. Pa khawl do, kei man nai lo, ka homework bawl ding. Tua khit takteh va pai ning ei, okay. Hih siapa lai va pia o, pai na cih leh a meng. Homework bawl maw bawl lo kisai lo, an ne maw ne lo kisai lo, man maw man lo kisai lo, sep ding a na a meng hi. Hih lungdamna thu pen si zungzi hi peuhmah loin, a gen nuam tengin gen ding, a gen nuam lo pawlpi in zong gen lo thei ci hi loin, thu um mi piangthak na hih nak leh gen teitei dingah a na hong kipia sawlna hi. Sawlpina hi. Tua ahih man ute naute, hih pen talent hi loin tavuan hi. Tavuan hi. Kuate tavuan hiam? Kuate mawhpuak hiam? Jesu ka gumpa, ka sang taktak hi ci-a teci panna a nei, tui kiphumsa, gupna ka ngah lam ka kitel hi ci-a teci panna a nei a gupna a ngah mite i tavuan hi. Hih sem loin na om kha dih ei. Na nuntakna sungah khangto nuam ing na cih leh, Pasian in ama kudai omkhawmpih a, amaute tungah na lamdang a piak, bang hanga pia, sum a zon man hi lo hi, pilna a zon man hi lo hi. A lian mahmah lungdamna thu sawlpina a gen manin nungzuite nasep Pasian in seppih hi ci hi. Ka bangkua khangto nuam ing, ka innkuan khangto nuam ing na cih leh, sum le pai tawh na pan zawh kei leh thungetna tawh pang in, sem teitei in. Lungdamna thugen sem teitei in. Malaysia hong kisam hi, Pasian thupha tawh li vei crusade camp bawlin na pai ing. Malaysia piangthak mite, hong pianthakte, a nu zong lungdam, a pa zong lungdam, a sanggamte zong, amah zong lungdam hi. Ei, niangtui hong dawn o sia, an hong ne o, ko kiangah bang hun, koi uah, tua nitakah zingsangah hong sam hi. Kei, inntekte thungetna na deih uh leh hong pulak dih vo. Ka kimat loh nading uh, damiah tuah loh nading, gam thumna pai mengmeng nading. US kong tun ciang tu dong khat mahmah zong ka zak om nai lo. Bang ka zak tam pen thunget khante sungah bill manmana ka piak zon ding uh. I mawk ai ve. Koi ci da diam ci ci. Ko innkuan in khamangthang ka mat nading uh, pawlpi ah ko innkuan masa taka ma ka pan zawh nading uh, Kawlgam a mission ka khah zawh nading uh a ci khat zong om lo ahih manin ka dah hi. Hih thu gen dinga Topa in hong sawl hi ding hi ci-in ka tutna Kha Siangtho in hong nusuah ahih manin hong gen hi, ute naute. Jesu in gen dinga hong khuan hong piak, hong vaikhak pen lungdamna thu hi. Jesu hong itna lian na sa hiam? Na mawhna khempeuh hong maisak a, hong maisak toto veve lai hi. Pawlkhatte in mawhna i cih takte numei tawh mawhna, sum tawh mawhna, ahih kei leh mi thahna khawng bek mawhna sak a hi. Mawhna i cih pen Mate lian 5 neu 28 ah numei khat mawhnopna lungsim tawh enten tua nu tawh a mawh hi ci hi. Pasian mitmuhna kua peng ding hiam? Mangkang numei, nungakno maitai hiuhiau khawngte, let vangvangte pawl. Koici peng zo ding Pa Thang. Pa Thang pen tua khamtheih kem ka bawl lai-ah amah mawtaw hawl hi mawk in na khut hong lam dih ve. Ei, tuate pawl. Na let vangvangte pawl. Ute naute, leitungah vantungah a thupi dang om lo. Leitung kisia dinga, na nuntakna si ding hi. Leitung buppi kang dinga, ahi zongin Pasian kammal kang ngei lo dinga nungta tawntung ding hi. Hih bekbek thu gen dingin Topa in hong sawl hi. Amen. Amen. A lungkim teng awng zian khut manna Topa pia khawm ni. Halleluiah. Wei, wei, halleluiah. Pasian in thupi a sakte thupi sa ni. Pasian in a deih lohte deih kei ni. ZBCM pawlpi peuhmah le tu sun a hong kikhawm khempeuh mi gen siam lo ding. Tu amen ci teng a buaihuai. Mi gensia Pasian mizat la thei keng. Mi gensia Topa lapsan la thei keng. Mi gensia ta inn lam la thei keng. Pasian tawh a kizom nuntakna peuhmah in mi khawng gensiasia lo ding hi ei. Amen. Amen ci pahpah. Kei bang amen na cih pahpah lo te khaithawng pha phawk pahpah ing. Ute naute, ute naute, u le nau, tu sunin khatvei kiamna khat hong sam nuam ing. Topa aw, na sawlpihna lungdamna thu hong gensak in. Nang le nang ki-ap in. Mi peuhmah en kei in. I Lai Siangtho simna a masa penah bang gen hiam cih leh, thah dingah a kikaikhia mipa honkhia inla, sih nading mun a zuan mipa lehkai in. Hon lehkai cih takteh pai kul, sep kul, bei kul, sup kul hi. Pai loin kikaikhia thei lo hi. Tat loin kikaikhia thei lo hi. Si ding hi, khamangthangte. Pawlkhatte in ah, Sia Kham, na nasep thupi taktak ei ci. Dawng het lo hi. A taktakin ka lungsim ah ka dawn hang ka kam tawh dawng lo hi. Ka lungsim ah bel thupi taktak ei na cih tawh bel i gil va het kei mate ka ci ve. Amen ci vua no tengin. No teng mah hi uh ci ei. Lungdamna thugen thupi sa hia? Thupi na sa hia? Thupi na sa uh hia? Pasian in thupi sa in hong vaikhak hi ei. Kam na nung pen hong vaikhak hi ei. Lehkai in, don in, sem in, pai in, hong ci hi. Tua khit takteh nungzuite zong nasep kipan uh a, amaute nasep Pasian in seppih hi. Pasian in ka bangkua hong pua hen na cih leh lungdamna thugen kipan in. Ka nuntakna hong lamto henla ka nasep hong senpisak hen na cih leh lungdamna thugen kipan in. Kha leh i vekpi in dingto in ah, Topa min phatna la khat sa ni in ah, i vekpi in a mai-ah hong pai unla, Topa aw, kei mahmah in lungdamna thu ka gen nadingin ka nuntakna hong damsak in. Ka innkuan un lungdamna thu a gen, khamangthang a vei innkuan hong hisak in ci-in ei mahmah khatvei ki-ap in ah, Topa maipha i zong ding a, lamakaite in la khat hong teelsak unla, tua khit tak ciangin ah i ki-apna a man ciangin ah nuam ung Jesu ci-in ah Topa min phatna la i sa ding a, i siapa in ah, sihna pa tapa in ah benediction piakna tawh tu sun ci ding hiam, tu zing ci ding hiam, tua nai 5, nai 4 thu service pen a mansak hi ding hi hang ei. Hong pai phei dih vo. I pai ciangah zong lau pai lo ding hi hang ei, ute naute. Amen. Tua migilote bawlsiat thuak in cih pen ahi mana. Na mai-ah hong pai kha limlim inla, hong pai kha limlim inla. Tuni pen i vengpa en lo ding, i vengnu en lo ding, i upate en lo ding, i pawlpi mite en lo ding, nang lian ki-en ding. Tua ahih manin ah, Topa aw, kei pen khamangthang a man hong hisak in. Khamangthangte a dingin mission na sem zo hong hisak in ci-in ah ki-apna nei ding hi hang. Siapa nong piasak aw. Migilote bawlsiat thuak in, sisan naisan tawh kidim in, hu ding nei lo i makaih lampi ah aw. Siampi lianpa hong mu ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa zong tun loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik in, simmawh bawlsiatnate thuakin, hu ding nei lo lampi ah na hong ciang. Na khuate piangsak hi mah hi. Topa aw, na lungdamna thu hong gensak in. Pa aw, ka mangthang hong mansak in. I vekpi-in Topa tungah ki-apna nei ding hi hang. I vekpi-in Topa tungah ki-apna nei ni. Halleluiah. Oh, rabba, rabba, rabba. Oh, halleluiah, halleluiah, rabba, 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 rabba. Halleluiah, halleluiah, Topa na tungah lungdam ung Pa. Oh, nong itna lian lua. Praise the Lord. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a. I puak khak loh hun ciang zong hong khutsan lo. Lampi ah hong sian thuak in, liam le pai in i puk ciang, aman hong pong in, a liangko tung hong pua hi. Hello, hello. Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. Halleluiah. Khut siangthote lamto in Topa pahtawi khawm ni. Ka nung hong zui un. Tuni a kipanin lungdamna thu, Jesu sihna, hong tatkhiatna, a thawhkikna ka gen ding hi. Ka omna munmunah ka gen ding hi. Ka paipaina munah ka gen ding hi. Amen. Ka innkuanpihte kiang ka gen ding a, Amen. midangte kiang zong ka gen ding hi. Amen. Tuni a kipan ka gen takpi ding hi. Amen. Tuni-in ah Pasian mai-ah i lungsimte sungkhia in, i nuntaknate ki-en kik in, ama dinga i sep loh, sem zo napi ding i sep khak loh, Praise the Lord. lungdamna thu gen ding, na siamna hong kalh lo, na pilna hong kalh lo, kei mahmah kipanin lungdamna thu gen dingin na ki-apna, na kipiakna, na khentatna i Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah na dang peuhmah hi lo a, lungdamna thu gen ding lo a dang khat bekbek i sep ding om lo hi. Tunin sum tawh zong sem hang, mission zong sem hang, ahi hang tunin nangma kammal pan mahmah in ah, nangma kam pan mahmah in ah Jesu itna ngiat, hong tatkhiatna ngiat na gen theih bangin na paina peuhpeuh a gen dingin tunin i Topa nang sawl ta hi. Aw le Topa ci-in ah a thumang dingin na nuntakna Topa nong deih man ki-ap inla, tua bang ngei tawh kalsuan khia in ah biakinn puai tun a kipanin tua ding i hih manin ah na lungsim tu mahmah in ah kigingkholsa in om ta in. Topa lungdam ung, tuni-in na kammalte ka za uh hi. Na hoihnate ka za uh hi. Ahi zongin a thupi pen in Topa kote nong sawlpihna hi lungdamna thu gen ding ahih manin, Jesu gupkhiatna genin, kote ka pianthakna uh genin, kote nuntakna nangmah nong ompihnate gen dingin mimal kim pawlpi mi khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia ta hi. Topa hong hehpihna thupha, Pasian hong itna thupha, Jesu Khrist hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in tu le tawntungin note khempeuh tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. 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 I CD, Nuamcing CD te na api sak vo, khatte dollar 10. Amen. Hehpihna tawh na api sak leu cin.